Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan meroleplaykan telenursing batuk efektif pasien pos operasi katarak. Sebelumnya perkenalkan dulu, saya Malik Ibnu Nur sebagai pasien dan ini ada teman saya, Busnanisa Kusumawardani sebagai perawat. Langsung saja kita ke percakapannya. Assalamualaikum, selamat pagi Bapak. Perkenalkan, nama saya Perawat Husna yang bertugas pada pagi hari ini. Ya, selamat pagi Mbak. Kalau boleh tahu, dengan Bapak siapa ya? Nama saya Malik. Baiklah, dengan Bapak Malik ya. Ada yang bisa saya bantu? Iya Mbak. Bagaimana perasaan Bapak hari ini? Jadi saya itu baru aja operasi katarak 2 hari yang lalu, Mbak. Tapi dari kemarin sore itu saya batuk-batuk terus, jadi saya merasa tidak nyaman. Kalau boleh tahu, apa yang membuat Bapak Malik tidak nyaman? Ya, kalau saya batuk itu mata saya terasa sakit dan pegal. Baik, kalau begitu, di sini saya akan mencoba membantu Bapak untuk mengatasi masalah Bapak ya. Ya, pasti ya, Mbak. Bapak, di sini saya akan memberikan edukasi kepada Bapak tentang teknik batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Iya, Mbak. Apakah batuk Bapak Malik ada dahaknya? Iya sih ada dahaknya, Mbak, tapi dahaknya itu susah keluar sampai saya lelah, dahaknya keluar, bekas operasinya juga sakit. Lalu ketika Bapak Malik sedang batuk, apa yang Bapak Malik lakukan? Paling saya minum air hangat sih, Mbak. Setelah minum air hangat, apakah batuknya itu berkurang? Agak lega, tapi dahaknya masih tetap ada. Apakah Bapak Malik sudah melakukan batuk yang efektif? Batuk efektif apa itu? Jadi seperti ini, Pak. Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana pasien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah ketika mengeluarkan dahak secara maksimal. Oh, begitu ya, Mbak. Iya, nanti saya akan menjelaskan bagaimana batuk efektif itu. Iya, Mbak. Sekarang saya akan mencontohkan terlebih dahulu bagaimana teknik batuk efektif. Perhatikan baik-baik ya. Baik, Mbak. Yang pertama, tarik nafas secara perlahan. Kemudian, tahan selama kurang lebih 3 detik, lalu hembuskan secara perlahan melalui mulut. Tarik nafasnya dilakukan dengan benar ya, Pak. Oh, iya, Mbak. Coba Bapak Malik praktekkan. Tarik nafas. Tahan selama 3 detik. Kemudian, hembuskan secara perlahan. Iya, Pak. Iya, Pak. Bagus Iya, Mbak. sekali. Tapi Iya. ini dilakukan 4-5 kali ya, Pak. Ketika pada tarikan nafas dalam, yang terakhir nafas ditahan selama 3 detik. Lalu angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan. Namun, Bapak harus berhati-hati pada saat membatukannya. Jangan terlalu kuat agar luka pos operasi katarak Bapak tidak sakit. Oh, baik, Mbak. Saya mengerti. Nah, bagaimana Bapak sejauh ini? Apakah Bapak sudah merasa lebih nyaman? Lumayan, Mbak. Mata saya sudah tidak terlalu sakit buat batuk, tapi dahaknya emang masih susah keluar sih, Mbak. Nah, latihan batuknya ini terus dilakukan ya Pak, jika masih terasa sakit dan dahaknya masih. Bapak bisa melakukannya sendiri seperti yang sudah saya ajarkan tadi ya Pak. Ya, baik, Mbak. Iya, sebelum mengakhiri obrolan ini, apakah ada yang ingin Bapak tanyakan kembali? Tidak, saya rasa sudah cukup. Saya ucapkan terima kasih ya, Mbak, udah mengajarkan teknik batuk efektif yang benar. Ya Pak, sama-sama. Semoga yang saya ajarkan
bisa bermanfaat untuk Bapak. Oh iya, Mbak. Alhamdulillah kalau begitu, saya akhiri obrolan pagi hari ini ya Pak. Selamat istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.